pracowaliśmy jako Teatr Zbierańce, który robił już sztuki, no może trudno nazwać sztuki, ale obrzędy kaszubskie. To był projekt, który żeśmy napisali z żoną. Do tego projektu przyłączyli się nauczyciele i mieszkańcy gminy Wejherowo. No i z tego powstał Teatr Zbierańce, który wystawił kilka sztuk. Natomiast jakby formuła teatru nie do końca nas zadowalała, woleliśmy śpiewać, wobec tego przekształciliśmy się w kapelę kaszubską, a w międzyczasie też rozwiązał się zespół Kaszebszczy Psote, który był w gminie, więc jakby weszliśmy w tą lukę, która powstała, jeśli chodzi o kulturę kaszubską w naszej gminie. Pierwsza gwiazda, zdobno znuno, dostajęci łeło nas. Danka, farfno ustrojono, z kniąsa kugle pochnie las i jeś roz nadzeja wroco, jułe płatkie dzeleć cias. Został za sawłeku krancy, jednają so tatk i brat. Błyże dzeca, dis na słunci, wszyscy raza, teli lat. Śpiewamy jako ta grupa w tym składzie od mniej więcej 1,5 roku, przy czym obrzędy, które robiliśmy kaszubskie, też były w dużej części muzyczne. No nie da się zrobić gwiżdży bez kolęd kaszubskich, nie da się zrobić ścinania kani bez pieśni kaszubskich. Wobec tego śpiewaliśmy wcześniej, stwierdziliśmy, że wychodzi nam to dobrze i postanowiliśmy przekształcić się w kapelę kaszubską. Ten skład jest dość dynamiczny, czyli osoby przychodzą, niektóre odchodzą, ale mniej więcej w takim składzie się trzymamy. Zespół teatralny liczy osób 13, czyli kapela jest troszkę większa. No, doszedł jeden muzyk, który jest nam potrzebny w kapeli, czy dwóch właściwie panów muzyków. Ja gram na akordeonie, natomiast potrzebny był jeszcze jakiś instrument denty. No i oczywiście dioblin, bez którego kapela kaszubska nie może istnieć. Wobec tego 2 osoby doszły do składu instrumentalnego, natomiast pozostałe osoby to są osoby śpiewające. Tere bandze kolanda z grabłewa, łewce blecią. Śpiewamy utwory ludowe, ale też i utwory współczesne kaszubskie, pisane chociażby przez pana Fopkę. Repertuar mamy różny, chociaż staramy się trzymać treści ludowej. Uważamy, że język kaszubski, zresztą taki chcemy mieć charakter. Śpiewamy w strojach kaszubskich, wobec tego nie chcemy wchodzić, nie wiem, w nowoczesne utwory kaszubskie, bo takie też są. Kultura kaszubska jest bardzo bogata. Chcemy pozostać w tym stylu ludowym, dlatego też jakby sami nałożyliśmy sobie pewne ograniczenia. Kuma peści, Jakub preści i Mikołaja Łyżka. Dla Maryi nodze cudka, dla Józefa Stareśka. Na razie nie czujemy się jakimiś wielkimi muzykami jeszcze jako zespół, wobec tego gramy głównie na terenie gminy. Natomiast mamy już występ w Inowrocławiu. Graliśmy w gminie Inowrocław zaprzyjaźnionej z gminą Wejherowo i spotkaliśmy się tam z bardzo życzliwym przyjęciem. Występujemy na przeglądach, w Szemudzie na przeglądzie kolęd w ubiegłym roku kaszubskich. Zajęliśmy 2. miejsce, więc uważamy to za nas jakiś sukces, bo właściwie wtedy śpiewaliśmy pół roku. Cały czas pracujemy nad repertuarem, pracujemy nad zgraniem zespołu, bo rzadko się spotykamy niestety, ale takie są możliwości jakby. Wobec tego chcemy być jeszcze lepsi, pracujemy nad tym.
była jedna kolenda z Wejherowa, no była jedna kolenda pana Fopke właśnie, czyli współczesna w języku kaszubskim. Natomiast generalnie szukaliśmy kolęd starych, dawnych. Muszę powiedzieć, że część kolęd wykorzystaliśmy z naszego przedstawienia Gwizdże, czyli było nam jakby troszkę łatwiej tutaj, bo w trakcie przedstawienia też śpiewaliśmy kilka kolęd z tych dzisiaj zaprezentowanych.